Y tywydd, the weather. Y tywydd. Sut mae'r tywydd heddiw? How's the weather today? Sut mae'r tywydd heddiw? Mae hi'n braf heddiw. Mae hi'n braf heddiw. Mae hi'n bwrw glaw. Mae hi'n bwrw glaw. Mae hi'n gymylog. Mae hi'n gymylog. Mae hi'n wlyb. Mae hi'n wlyb. Mae hi'n heulog. Mae hi'n heulog. Mae hi'n stormus. Mae hi'n stormus. Mae hi'n wyntog. Mae hi'n wyntog. Mae hi'n rhewi. Mae hi'n rhewi. Mae hi'n boeth. Mae hi'n boeth. Mae hi'n oer. Mae hi'n oer. Mae hi'n niwlog. Mae hi'n niwlog. Mae hi'n sych. Mae hi'n sych. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Dy dro di nesaf. Your turn next. Sut mae'r tywydd heddiw? Choose the correct answer and say it out loud. Mae hi'n heulog. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n wyntog. Mae hi'n bwrw glaw. Mae hi'n oer. Mae hi'n wlyb. Mae hi'n boeth. Mae hi'n gymylog. Mae hi'n rhewi. Mae hi'n braf. Sut mae'r tywydd heddiw? How's the weather today? Hwyl fawr!